sub los rau nej na. Peb khob ntawm no yog peb khob dej tshuaj, lub tom no yog ntim su qe, ntawm no lub tawb mos los, ntim dej zaj, ntim dej hwj huaj, teeb neeb mas teeb li ntawm no, lub mov ntawm no mov leej nkaub. Tseem neeb xiab neeb. Tam sim no tab tom tuaj rau yog neeb vaj tsev ntag na. Nej saib txwm kuam no qhov zoo kawg nkaus li. Nej thiab peb mas yuav tsum tau sib yoog xwb no no na. Ntaus txwm kuam no raws nraim li siab xav ntag tsoom kwv tij os, nej saib os. Tej txwm kuam cia li los mus sib yoog cia li no xwb mas. Txawm npaum li cas los nej thiab peb yuav tau sib yoog xwb mas thiaj tau na. Yeej ua tsis tau nyias ua nyias li no na. Thaum yuav ua neeb ntaus txwm kuam xwb, txwm kuam xam maj zoo nkauj npaum no. Peb tsis thooj siab koom ntsws ua ib pab ib pawg mas yeej tau nws qhia tau tias kom peb yuav tsum sib yoog xwb ntag mas thiaj tau li. Ua ib tug xwb, ua koom zoo npaum no, koj koom kuv, kuv koom koj li. Tam sim no tab tom koom sawv daws cov ntsuj tag nrho no na. tshau raws tshau tooj vaj tshau loj loj. Tab tom tshau sawv daws cov ntsuj ntawm lub txiab neeb no na. Xa lub hwj los mus rau nej hnub tam sim no li os. Los rau nej tsev ntag no na. Los txog nej tsev no na. Tam sim no xa lub hwj sub los txog nej lawm, ces tso lub vaj tshau tooj vaj tshau hlau no tshau yog neeg vaj na. Tam sim no ces tso dab qhuas rau nej tam sim no kiag lawm os. Ces peb ces uas yuav mus nrog luag kawm txuj kawm ci lawm, ces peb uas ho yuav mus kawm txog nrab ua tsheb ua ub ua no lawm ces tsis tuav dab qhuas lawm na. Ces hnub no tso plhuav dab qhuas rau nej tam sim no lawm ntag lawm. Sab dab qhuas ces tso plhuav rau nej tam sim no ntag lawm. Pov los li ne. Pov ntawm koj na. Tag nrho cov sawv daws los mus ntag. Tam sim no sawv daws los mus, sawv daws los mus kawm txuj kawm ci tso dab qhuas rau nej. Tam sim no cov no mus kawm txuj kawm ci na. Peb ua qhav npaum no nej yuav tau tsum pab tsis pab tsuas na. Los mus lawm, tsuag tsuag li, txhua tus li. Tam sim no yog sawv daws yuav los mus kawm txuj kawm ci lauj, yuav tso dab qhuas rau cov nyob tim Nplog lauj. Ib leeg tuav ib yam lauj. Peb nqa tag nrho ub no tuaj lawm mas qhov no yog qhov tsis tso rau lawv li mas zaum no yuav tseg ib qho rau lawv na. Tsis los mus tsuag tsuag lauj. Los tsuag tsuag kom dhau, dhau plaws lawm puag tod kom tas mus. Kuv mam ua tus tom kawg. Tsis muaj as, tsis muaj ces pais hlob, tau kuv los mus tso. Tam sim no kuv yog tus suaj cuaj thiab suaj kaum tib si los ntag. Los tag nrho lauj, dhau plaws los lawm lauj. Nqa ib teg dim dej zag los tso saud. Tsis pom muab lub tais ntim hais ntim dej zag los, muab ntim dej zag coj los poob tsuj ntawd lawm. Cov noob neej noob tsav no, noob kuj no coj mus tso saud. Tej ntim dej tshiab tshiab. Tam sim no tshawb ntag, txiv vam neeb na, tshawb koj rooj nog rooj tswv rooj dej cawv rooj dab tsi rooj nog rooj haus. Tshawb koj kom nto plaws rau saum yaj ceeb no zoo kawg nkaus tej teg xwb nrov npluav tshawb kiag tau li no na. Tshawb nto lawm tam sim no yuav ua saib txiv vam neeb nej cov dab qhuas puas txais os. Nej cov dab qhuas puas txais na, sab khwb sab ntxeev os. Zoo nkaus nej tsis tshua kam lees sub. Ob sab khwb tib si lawm, zoo nkaus nej tshua txaus siab pes tsawg sub. Rov qab muab tus rau. Muaj li zoo lauj zaum no, koj tej tau nyoo mas cov tej tej cov tus thaib tawb mas ua tus no tus no tus li tus dawb tshawb mus rau mus lo luas, uas neb tus tus no mas tus no mas tus tus theb cov theb qhov tias doob pos txog xeem xeeb niam txiv nyas nyas, ces txhob txog xeem xeeb niam txiv nyas nyas niam txiv dab pos, ua los tuam txom siab nyiam yog tau daws siab kub no lauj, qhov kom tau los no los li ces li ces sab ntawd, koj tej mas tsom niam thaib tes los yus txog tus thaib tawb, dab tag thawb tag tho. Lees kiag. Wb tau los ua neeb tim koj thiab txiv vam na. Tam sim no ces saib koj cov dab qhuas puas lees no, xa los txog tej lees kiag ntawd sab khwb sab ntxeev no koj saib ne. Tshawb koj teb nto plaws rau rooj nom rooj tswv los ua tus coj tuav dab tuav qhua ntawm no, dab qhuas lees tib si lawm. Thaum ntej tsis lees tab sis thaum hais to taub lees kiag thiab. Cov kuam ntawm no koom zoo kawg nkaus na, thaum yuav ua neeb ntaus rau tom no, teb nws yeej sib puag zoo hais tias yuav tau zoo. Tus ntawm no yog thaum txhawb, tej txhawb kiag nto plaws zoo zoo li no thiab. Tus ntawm no yog thaum ntaus yog thaum saib dab qhuas puas lees, teb lees kiag zoo npaum no thiab nej ntsia na. Yog peb Hmoob tiag tiag li na, nej ntsia cov kuam no no xwb ces nej paub hais tias zoo thiab tsis zoo li cas na. Koj saib thaum koom koom zoo npaum no. Tus qhov nqis lawm tam sim no. Txais neeb os, neeb os nej na. Tam sim no rov los txog Siv Yis os. Tam sim no rov qab yog yawg Tooj Mas na, puag ta mas yog Siv Yis os, tam sim no yog rov qab yog Tooj Mas lauj. Hnub no yog lub 8 hli ntuj vas thib 8, 2012. Mus nqa lub hwj sub ntawm yawg neej vaj tsev los txog hauv kuv tsev no lawm, kuv yuav muab tu, yuav muab xa mus rau cov kwv tij nyob teb chaws Nplog. Kuv muab thaij rau ntawm no rau me tub me nyuam nej tau saib. Lub hwj no tsis paub tias tsim ntev li cas los lawm. Kuv nug yawg Txooj Zeb no hais tias yeej ua nyob puag Tuam Tshoj lawm, lawv yeej pib puag pem los lawm. Yog li ntawd, hnub no kuv yuav muab xa mus rau cov kwv tij teb chaws Nplog qhov ceev. Kuv muab thaij rau ntawm no rau nej tau saib na. Lub hwj no nej xyuas xwb, nej cov tub txawg xyuas xwb nej yeej paub tias ntev li cas los lawm. Lub hwj no ntev li cas ces peb qhov kev cai dab qhuas los ntev li ntawd los lawm na. Qhia nej paub li ntawd. Ntawm lub hwj nej ntsia muaj tug ntawv zoo no no na. Tus npis, muaj ib lub ntawv npis ces tus ntsis ais na ntawm lub hwj. Yog lub hwj no tsis paub tias lawv ua ntim dab tsi, lub hwj kiab. Ntawm lub hwj lawv ntaus tus ntawv zoo no rau ntawd na, muab lub hwj zoo no coj los ntim. Lub hwj no yog ib lub ntev kawg los lawm na, tej lub hwj no yog ib lub muaj nqis kawg nkaus tom ntej no thiab. Nyob rau saum lub hauv saum no, nws muaj ib pluag ntaub dawb, ib pluag ntaub liab coj los khwb lub hauv, muab txoj xov zoj rau. Ntawm no muaj ob txoj xov, ib txoj ib ntsis dawb ntsis liab suab khi rau ntawm lub hauv ntawm no. Zoo li no, txoj no mas tsis tau ntev na, ho txoj no mas ntev heev, tej zaum nrog lub hwj kiag los lawm. Txoj mas twb dub dub zoo li cov plaub hau na, txoj ntawm no. Nej saib, nyob qhov ntawm no kiag. Txoj no ntev heev lawm na, txoj no na. Mas khi lub hauv rau saud. Qhov saum no kuv muab qaws, kuv muab rhawv saud kom pom ob txoj hlua xwb. Qhov no yog ib qho nej saib tseg na, kuv muab xa mus rau teb chaws Nplog lawm, txij hnub no mus yuav muab tso rau tim teb chaws Nplog cov tid ho tau ceev tau saib thiab. Qhov no yog ib qho puav pheej ntawm peb yog lub pov haum lawm, xa mus kom loj hlob, kom pov peb, kom mus ib txhiab ib txhis na. Tsis txheeb txog txwm fab txwm kum tuam los kab, xab fab nej xab kum tuam los kab, xwm fab xwm kum tuam los zeeg, xab fab nej xab kum tuam los zeeg os. Plaub tug no yog plaub tug yuav mus na. Tsis tau mas Txiaj Tswb, ntawm Txiaj Tswb ces Suav na, cov no yog yuav mus tim Nplog teb. Ces no yog lub tuaj fiv yawm. Hlob Nkaj Neeb wb xa lawv tuaj rau ntawm no na. Wb xa tuaj rau no ces Hlob Nkaj Neeb tuaj fiv lub yeem pov lawv tas ces wb xa lawv mus nce nyob hoos ces wb mam los mus tsev. Pov tom li xeem Vaj cua tsoo li lo lwm, pov tom li lo phauj, pov tom li lo tuam tam sim, pov tom ib cuab lo zeej tam sim, pov tom xiav nyeej nej puab vam tam sim, puj tseev thov txav mas puj tseev tau lam, puj tseev yawg vij xab mas puj tseev vij txuam lauj. Tsis kum li chab sab li yawg cawv tswm lauj, xav txheej li yawg cawv khaiv os.